Hola amor, aquí estou para decirte unhas cousiñas que non acostumbro decir. Apareceche na miña vida cando máis o necesitaba, dándome amor, estabilidade e a tranquilidade que tanto necesitaba. Valórote moito, xa que eres unha gran muller, sempre tan sonrente, mimándome en cada momento e sobre todo tendo tanta paciencia comigo. Quererte foi moi fácil, amarte aínda máis. Espero estar sempre á altura do que ti mereces e, sobre todo, loitar cada día por este amor que temos. Hoxe comeza unha nova etapa, esa gran ilusión que tiñamos e temos que vivila e disfrutala. Sabes que son de poucas palabras, así que o dito, ámote con locura. Ola, cariño. Bueno, parece que chegou o noso gran día. Ese día que levamos esperando con tanta ilusión. Vamos a dar un gran paso e quero que sepas que eres o mellor que me pudo pasar. Chegaches a miña vida no momento indicado, un momento no que empezaches a dar sentido e no que fixeches que volver a creer no amor. Solo decirte que a vida son momentos e que contigo vivo intensamente cada un deles. Encántame escoitar como me dís cada día o feliz que eres ao meu lado. A forma en como me miras, como me coidas, e sobre todo por estar ao meu lado no bo e no malo. Non queda moito que decirte que non sepas. Ámote con locura e prometo quedarme toda a vida ao teu lado, Tania. Just to be with you and fix whatever broken. Love is like moving to see. You are the reason. There's on my hand. Porque con Cruz te llevas a una mujer casi perfecta. Y digo casi porque se lo va a creer. Quiérela y cuídala, porque si hay alguien que se lo merece, sin duda ella. Existen personas en nuestras vidas que nos hacen felices por la simple casualidad de haberse cruzado en nuestro camino. Y así es como me siento, feliz y agradecida. Os quiero y os deseo lo mejor, porque unas amigas tan enormes como vosotras solo pueden pasarle cosas igual de grandes. Me basta con veros tan felices para saber que sois la pareja perfecta. Muchísima suerte y muchísimo amor para las dos. Decirte que estoy súper orgullosa de ti por haber luchado por lo que querías sin importar o que piense a xente. Deseamos una felicidad infinita. Cuando los novios me dijeron que se iban a casar, lo primero que me dijeron es que tenía que dar un discurso. Quiero desearos mucha felicidad juntas y muchos momentos bonitos. Tenemos una más. Cristian y Nico.
No puedo hablar de ti sin que me aparezca un nudo en mi garganta y una amplia sonrisa, mezcla de orgullo, amor y admiración. Y a ti, Tania, muchas gracias por lo que has hecho por nosotros desde el principio, pese a no haber tenido obligación ninguna. Estamos seguros de que eres la persona ideal que siempre se ha merecido nuestra madre y esperamos que ella a ti te haga feliz de la forma que siempre quisiste. Eso sí, ármate de paciencia, porque si nosotros somos cabezones es porque salimos a ella. Os deseamos que seáis muy felices en esta nueva etapa de vuestras vidas y que cumpláis todos los sueños y metas que os propongáis. Disfrutad este gran día porque va a ser un día inolvidable en vuestras vidas. Tania, ¿consientes en este acto contraer matrimonio con Cruz, amarla y respetarla todos los días de tu vida? Sí, consiento. Cruz, ¿consientes en este acto contraer matrimonio con Tania, amarla y respetarla todos los días de tu vida? Sí, consiento. Sí, consiento. Sí, consiento. Las alianzas, por favor. Yo os declaro unidas en matrimonio, así que veamos ese besazo de las novias. ¡Que vivan las novias! Together we'll hold back the sun. In this moment forever young. Gets the stream of time we'll run, baby, we'll
Bueno, llegó el gran día, el que todos los que estamos aquí esperábamos, pero sobre todo vosotras. Sé que estáis nerviosas, que no queréis que falte nada, que todo está perfecto, tal y como preparasteis. Pues bien, respirar hondo, porque todo ha sido perfecto, perfecto por vosotras, por lo especial que ha sido todo, por el cariño que hemos recibido en cada detalle, en cada brindis, en cada mirada. Solo nos queda daros las gracias por habernos dejado formar parte de este momento tan importante de vuestra vida. Casarse es el sueño de cualquier pareja, pero no todos consiguen dar ese paso tan importante de comprometerse y proponer amor. Es un ejercicio extra cada día que no todo el mundo lo consigue. Así que solo podemos estar orgullosos de formar parte de este momento tan especial. Y si en algún momento flaqueáis, lo único que podéis hacer es cerrar los ojos y recordar aquel preciso instante en que vuestras miradas se cruzaron y a partir de ahí cada uno de esos momentos llenos de sonrisas que compartisteis. No quiero enrollarme mucho, sino después lloráis y os reís de mí. Mi único deseo es que este sea el inicio de la etapa más bonita de vuestra relación. Muchísimas felicidades, amigas. Vale, nada, me alegro de estar aquí en este día tan especial. Y bueno, me alegro que me eligieras como madrina, aunque me costó un poco nerviosa, pero me alegro. Y nada, que seáis muy felices y que, nada, un día muy bonito y lo pasamos muy bien. Y lo que queda aún, ¿eh? Yo casi os mato por decirme que cante en esta boda, pero la verdad es que lo disfruté muchísimo y aunque me costó muchísimo no llorar al veros, pero que seáis muy felices. ¡Os queremos! Cruz, unas palabras y qué decirte a ti, que estuviste en esos momentos, ¡hala! Y eso que dije, no lloro, en esos momentos tan difíciles y sé que bueno, que estás ahí y que siempre estarás y yo para ti también. Y que seas muy feliz con Tania y Tania, cuídala mucho que es un tesoro. Y un día genial y estupendo. Y gracias por tenerme como amiga, una gran amiga. Pues nada, yo lo primero, Cruz, fuiste muy importante, llegaste a mi vida en un momento muy importante que me hiciste, vamos, como le dije a Loli en su momento, un ángel que vino del cielo y bueno, encantada de haberte conocido, de haberte llevado como amiga, de haberme dejado participar en todos los preparativos de la boda, yo encantada de la vida, que sabes que esto me encanta. Y nada, Tania, un amor, eres un amor, encantadísima de haberte conocido, de verdad, o sea, súper riquiña, encantadora. Ya le digo a Cruz que te cuide, y tú cuídala también, que te llevas, vamos, lo mejor de lo mejor. Y nada, todo estupendo, o sea, estar súper tranquilas, un día precioso, perfecto todo, yo diría que perfecto todo, todo perfecto. Os queremos muchísimo, chicas. Muchísimo. Desde este pelocho os queremos decir que gracias por hacernos pasar un día tan especial, tan bonito, tan bien acompañadas. ¿Qué más? Que seáis muy felices. Mucho, mucho, mucho. Que lo veamos. Sí. Que lo veamos. Muchos años. ¿Qué más? Cuidadito la luna de miel. Igual se pasan por ahí con cosas. No, son buenas. Son buenas, son buenas. Portaros bien. Os queremos de vuelta pronto. Os queremos mucho. Mucho, muchísimo. Espero que os gustara el speech de la mañana. Nervios fuera.
Y nos vemos en mi cumple. Y nos vemos en el cumple de Loli, hay que celebrarlo. Hay que celebrarlo. Y ya está. Y ya está. Ser felices.